Пирӗн республикӑри тата Раҫҫейри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ сайтсенче Роман Степанов священник ячӗ тавра шӑв-шав пырать. Вӑл Ксения Петербургская ячӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта лартнӑ чиркӗвӗн настоятелӗ пулнӑ. Шупашкар епархийӗн обществӑпа чиркӳ ҫыхӑнӑвӗсене йӗркелекен пай пуҫлӑхӗ Николай Корниенко хӑш-пӗр ыйтусене уҫӑмлатас тесе журналистсемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Чӑваш радио эфирӗнче тухнӑ передачӑра Роман Степанов хӑйӗн пурнӑҫӗнче наркотик ҫинче ларнӑ тапхӑрта пулни, арӑмӗ ҫине алӑ ҫӗкленӗрен вӑл унран уйрӑлса кайни, хӑй урӑх хӗрпе пурӑнни ҫинчен каласа панӑ. Ҫак информаци митрополи пуҫлӑхӗшӗн те, священниксемшӗн те, чиркӗве ҫӳрекенсемшӗн те кӗтмен ҫӗртен пулнӑ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Савватий Роман Степановпа тӗл пулнӑ, вӑл малашне священникре ӗҫлеме пултарайманни пирки пӗлтернӗ. Шӑпах ҫак кунсенче Роман Степанов хӑй ӗҫленӗ чиркӳ алтарӗ умне тӑрса видео ӳкернӗ. Унта вӑл чиркӳ пуҫлӑхӗсене, ҫав шутра патриарха та, хӑйсен пурлӑхӗ ҫинчен каласа пама хистенӗ, ҫак тытӑмра тӗрӗсмарлӑх нумай тесе ҫирӗплетнӗ. Шупашкарпа Чӑваш Енӗн епархийӗн управляющийӗ, Шупашкарпа Чӑваш митрополичӗ Савватий Роман Степанова чиркӳре ӗҫлеме чарни ҫинчен пӗлтернӗ. Анчах Роман Степанов ҫак сӗнӳпе килӗшмен, Тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче малалла та хӑйне хӗсӗрленӗ пек кӑтартса тухса калаҫать, халӑха пӑтратать. Чӑваш митрополийӗн священникӗсем, ытти ӗҫченӗсем те, чиркӗве ҫӳрекенсем те Роман Степанов хӑтланкаларӑшне сивлеҫҫӗ, унӑн ӗҫне чиркӳ сучӗ декабрь уйӑхӗнче пӑхса тухӗ. Пирӗн ӗҫ вӑл этеме ҫӳлти патшалӑха илсе хӑпармалла. Турӑ хушнӑ пек пурӑнма вӗрентмелле. Анчах та ҫак ӗҫсенче тӑрсан-тӑрсан пирӗн ҫитменлӗхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Пулать епле майпа та пулсан пысӑк укҫа тӑвас тесе-и е тата мӗншӗн ҫынсем каяҫ пачкана вӗренме, чӑнах та пачка пулса тухаҫҫӗ вӗсем. Анчах та ӑс-тӑнӗпе вӗсем Христос вӗрентӗвӗнчен инҫе. Роман Степанов пачӑшка енӗпе илсен ун тӑрӑшса Турра кӗлтуса пурӑнмалла. А вӑл анчах та хӑйне ҫынсем мухтаччӑр тесе-и е тата интернет урлӑ укҫа тӑвас тесе-и. Е чап. Чап илесшӗн ӗнтӗ вӑл, эп ӑна лайӑх пӗлмест, мӗншӗн тесен хӑйӗнпе курса калаҫман. Анчах та ҫав пӑтӑрмахсем сиксе тухни чӑнах та пӗтӗм ӗненекен ҫынсене хумхантарать. Пӗрисем ӑна суд туса ҫылӑха кӗреҫҫӗ, теприсем уммайлӑ пулса чиркӳ пуҫлӑхӗсене айӑплама тытӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Бахтияр Велиев.